Wel, mae'n arbennig i fod yma Yng Nghaerfyrddin yn cefnogi'r digwyddiad Rhuban Wen, sydd yn digwyddiad i sefyll lan yn erbyn trais yn erbyn menywod, yn benodol bod dynion yn sefyll lan yn erbyn trais yn erbyn menywod. Mae'n braf i bod yma gyda cymaint o fudiadau gwahanol a cael tyrfa o bobl yn dod o gwmpas yn cerdded yn ganol Cyfyrddin a wedyn dod i gael cyfle i siarad a clywed pobl yn siarad am eu profiadau. Mae'n wedi bod yn brofiad arbennig. Here, the White Rhuban Day is on the 25th of November and is annually recognised the day men who show their year-long commitment to ending violence against women and girls. Pobl o wahanol broffesiynau, mae'r brigadau yma fel arfer, maen nhw wastad yn bod yn gefnogol, mae yna fechgyn ifanc yma, mae yna bobl o'r heddlu yma, mae yna bobl o fusnesau lleol yma, a mae yna bobl o'r cyngor yma sy'n gefnogol iawn hefyd, ac felly ni'n falch iawn o'r gefnogaeth sydd gyda ni eleni, dweud y gwir. A mae'r neges yn bwysig yn diwedd, mae lan i dynion, a ddim braf heddi gweld dynion ifanc yma hefyd, i sylweddoli mae'n dechrau gyda dynion. Mae'r rhaid i hwn i stopo. Mae'n bwysig iawn bod ni ddynion yn sefyll lan yn erbyn trais yn erbyn menywod a bod ni'n gwneud pwynt bod e ddim yn dderbyniol yn ein cymdeithas.